السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah pakor raham ar korom loiyóre onorár muúntu uggúa beca beci kimoti video loiyóre házir óiyi. Aziyar video mazé hotá rakíyum de, Arkan Army e beci añára hom, e ettú mal beci añáráttu hom. Añára keéngorí jihad goijjúm? Yián fura zatiye sual yián goré. Walakin Allah subhanahu wa taalaye Kuran pakor mazé ki hoór yiánor mutalek, zodi añáráttu gorá foredde óile goijjúm, gorá no foredde óile no goijjúm. Aiyó tóile aziyar video ibá ful faa foribó. Ar video olar bonnai goittó mone hoódde meherbani gorí bái tuñí neli zogói. Kiyólla hoilé video ful no sai hodún maincé bonnai goré video olar. Añí onorár muúntu aziya Kuran pakor Suraye Anfalor 65 nombor ayat, 65, 66. 65 nombor, 66 nombor duwá ayat onorár muúntu tuli dóijjum. Allah subhanahu wa taalaye 65 nombor ayator mazé hoódde, tuáñrár bútore zodiyó sobor goróiya, sobor goróiya fakka mumin mujahed zodi 20 asé dé óile, ene tuáñra 100 kafer loiyóre ziti faribá, Allah taalar modot loiyóre. Ibá 65 nombor ayator hotá hoiddé. Ibá ebtedai Islamor mazé accíl de, ehón olla no kintu. Ibá mansuk ói giyé, telawot baki asé. Aiyó, ehónor hotá hoi. Añára onorá hoóide ki, e beci, e ettú saman beci, añáráttu kessú nai. 65 nombor ibá ebtedai Islamolla óileyó, 66 nombor zibá asé ibá, 66 nombor ayat zibá asé ibár mazé Allah subhanahu wa taala ki hoór? Tuáñrár bútore zodi 100 sobor goróiya mumin, muttaki, mujahed ódde óile 200 kaferor mazé Allah taalar ejazot loiyóre tuáñra ziti faribá. Yáni eddók ar eddók. Yián óilde ehónolla buliyóre hókum asé. Éttolla aiyó añárar ziyán sual gorír, onoráre lamba ikká zaibolla no sair. Allah hoódde tuáñráre, tuáñrár bútore zuafa hodún komzur asé de yiánolla buli, tuáñrálla buli yiánore fatal gorí dite. Ebtedai Islamor mazé 20 zon loi 100 zonor mukabalat, 100 e 1000 or mukabalar mazé ziti faittó, Allah zitail, onorá beggún no fúinno. Allaye fírista lamai diyóre muminore zitaba. E mumine bóle aijja eteraz gorér. Maa boin endilla bodola ain loibolla jihador hotá hoilé bohút doronor hotá niyole ítarattú. Boni Israilor dóilla. Zaite hoilé honikka no za. Allah subhanahu wa taalaye onorá zaiyóre sai faribá Sura Anfal 66 nombor, 66 nombor ayator mazé sai faribá. Zodi 100 tuáñrár bútore sobor goróiya mumin mujahed táke dé óile, 200 kafer loiyóre tuáñra Allah taalar modot loi ziti faribá en hoódde. Baiththá hotá. Video lamba goillé honikka no sa. Hoó foredde lamba gorí kintu fitanar douror mazé yián loiyóre beci manúic toroddud foijjé de tólla buliyóre. Endilla kafer beci añára hom, kaferottú saman beci añára hom, añárattún hom. Endilla ziyán sual gorér fura zatiye, onorá zaiyóre ayat ibár tofsiror mazé sai faribá. Ibár agor ayator mazé de 100 zonor mukabalar mazé 1000 kafer aforibó buli hoiyé. Yáni 100 musolman loi 1000 kafer loi. Yián mansuk ói giyé, yián ehónolla no hókum. Kintu ehónor mazé de wake añárar zati combine goillé, yáni compare zodi gorí dé óile, añára compare gorí dé óile, e loiyóre, kafer loiyóre, zehón, ehón zibá soler. Lakin añára de tarár eddókottu beci asé. Héntu hoódde óile añáráttu hámaka tarár loiyóre mukabela gorá foredde. Kuranor faisala mozin. Ó bái ókkol, kiyá añárar dec ziyán asíl hári loi félaiyé. Añára yíanore maa boin endilla bodola. Ek ek maa boin en moijjé de dekíle, haitté de dekíle, sukor faní no zore de manúic nái. Mogor honikka no za. Sukor faní beggúnottú fore de yían sóiyi, fet fure de yían sóiyi. Mogor honikka yían bodola loibolla toiyar nái. Hóde jihad foros óiye né, jihad beggúne no hoór. Ó bái ókkol, bekkúnottú buzá foribó, zana foribó, endilla honó corot noó. Añára hoóidde ki, jihad foros óiye né noó, yián loiyóre tuáñra thanthani gorór, yián eddíkka eró. Endilla mufassirin ókkole kiyas gorédde, hát far oloti Kuran Córifor mazé jihador mutalek hádis aiccé hoódde, ya, sorry, Kuran Córifor ayat aiccé de. Kuran Córif Allah subhanahu wa taalaye e nazel goijjé de, duniyair mazé edún mosala mosili, ziínottún hát fara foijjonto ene jihador mutalek mosala en hoódde. 30 farattú hát fara gilé goi soónga onora. Cúdu jihador mosola alem ulama ókkole endilla ki gorédde? Hát fara jihador mutalek, jihad yián mutebar noóito, jihad yián no tákito. Endilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoói giyé, "الجهاد ماض إلى يوم القيامة." Jihad yián accíl ó táibo yó. Añárar hotár mazé maana endilla. "الجهاد ماض إلى يوم القيامة." Maana, yiánor maana hondilla? Jihad accíl ó táibo yó, muúmikká yó táibo. Accíl ó, asé yó, tákibo yó. Tini zobanolla. Tini zobanolla. Etolla hoóidde mor báin ókkol, jihad yián asé. Onora nái buzódde zará asó. Gorá no foredde no forer. Walakin toiyari loi gorá foredde eddúr asé de. En no hálor mazé zaf diyóre mori zai goi, honíkkare yián hoóidde no. Mouka no tuwailé, tuñí no cíkile, jihad keéngorí goré iín no cíkile, jihador toiyari tuñí no loilé, buzá zadde tuáñr bútore iman komzur, iman komzur. Mufassirinor bútore baaz mufassirin hoódde kafer, jihad nái hoói inkar goríya. Barbar onoráre añí hoóir. Etolla mor báin ókkol, fitnar douror mazé lamba kessú hoitám saidde no. Jihad ziyán asé yián bicí mutobar jinis. Ze jihador mazé laf asé de, iín duniyair zobinor mazé Allah no raké. Duniyair zedún guná asé beggún maf ói zagói de, cóhid óile. Duniyair mazé honíkka acá no goríbo, tamanna no goríbo, duniya yiánot abbar aibólla. Allah pake jonnot jahannam diba de. Uá manúic duniyair mazé aibólla bóliyore tamanna goríbo, arzu goríbo. Iín honnún manúic? Iín óilde ziín cóhid óiye Allar rastar mazé. Hoódde añáre abbar ekká kotol goittó, namot niyamot iín loitam. Maincé no hoóne ebbar zai, edún diya faiyé ebbar zai faitam, ebbar zai faitam, tin bar zai faitam, ebbar 10,000 dóri faiyé dóile 30,000 faitam, 3 lak dóri faiyé dóile 9 lak faitam. Endilla guára mon kiyas gorí zina. Etolla Allah subhanahu wa taala añáre de, onore, e ziyán jihad, ze jihador mazé añálla de onolla sóab raikké de iín duniyair zobinor mazé honó zagate nái. E jihador aijja inkar gorír, e jihador mazé añára no zair, e jihadolla añára toiyari no loir. Jihador nam dóille ítalla ere mobail edde risib no goré, ítalla ere totaluk edde suri fele. Jihador nam dóille. E hotálla hodún maincé jihador nam dóri ere, jihad buli hoói, jihad gorór buli hoói, endilla bibinno dóronor zulum askar gorér, iínottú basó ar nize toiyari lo. Jihad asól ham, jihad yián musolmanor cán, yián musolmanor cán. Kitab walaye tofsirot lekédde, jihad gorón, toluwar átot lon, mal ibá átot loi, hañdot loi, gof gofon, iín óilde Islamor cán bóle, cán, cán. Cíta maron hoicca fuaindór ham en hoóde no né? Rong diye maiyafuaindór ham en hoóde no né? Islam dórmo ham jihad. Kafer ókkolor bodola honódin óit no fare oinno kessú loiyóre, illa ki goríyore, maramari goríyore, e zong gora baade kaferor bodola oinno kessú no, ítarar loi zong goron, maramari goron, yián óilde kaferor bodola. Kaferor bodola ICC t buzái no. Kaferor bodola gúm zai táki no. Kaferor bodola, mane, endilla teknoloji háraiyóre no. Teknoloji laibo, abbar no laibo, en hoiddé no. Zedún teknoloji asé, beggún hárai soó na duniyar mazé. Walakin Arkanor zobinot zai kaferor loi zodi bodola no loile jihad óibo niki? No óibo honódin. Íbare jihad no hoó. Íba teknoloji hoibo de. Ze teknoloji íba Allar Rosule hádisot hoiyé de, Kuran Pakot hoiyé de jihad kafer loiyóre. Íba no. Kolimare bulonda goríballa, hók edde batelor mazé larái gorá íbare hoó de jihad, baki zedún asé beggún batel. Deháiballa, boluwar hoiballa, beci lamba thaim dóri añára accílam duniyar mazé mujahid boni, ehón así yián hoiballa, dhuáñ dhuáñ hoiballa, añáre maincé dhoraiballa, bahádur hoiballa, zeto kisimma torika asé beggún batel, ín jihad no. Illa jihad kaferor mukabela tíyai, kafer loi maramari gorón, tará hoó de jihad. Hók edde batelor mazé forók gorón, kolima edde kuforor mazé forók gorón, íbare hoó de jihad. Etolla Mog bagi beci, añára hom. Ítarattu samana beci. Sualor juab acá gorí onora faiyó. Onora zará buzóde asó, Anfal sura 8, 6 lombor ayator mazé onora zaiyóre sai faribá. 5-or 8, 6-or 8, e dunó sai faribá. Allah subhanahu wa taalaye esposto gorí gúcona goijjé, musolmanolla buli. Yián hoó de Kuran Pakor ayat íbar mazé ódde lastottún. Ítara imanor kolof ziyán iman buzá asé, yían itattú nái de yíanolla tará ziti no fare. Musolmanore Allah zitai de, ehón onora dekó. Házar házar kaferor mukabalar mazé hom hom musolmane ziti aiyé de onora dekó. Yían Allar gúcona de, yían Allar modot loiyóre, Allar rahám ar korom loi. Jihad yían beggúnor uore hók. Jihad yían beggúnottú gorón zoruri. Kessúye goijjúm, kessúye no goijjúm, ektelaf goijjúm, yían no. Mor báiyain ókkol, añára ze jihad lot faiyí, ekkultú báfile yían añárálla bóliyore Allah pake beci ekkán niyamot ata goijjé de. Niyamot haré buzá no foribó né? Areggúa koume arzu gorédde, beci koume arzu gorér jihad goríbolla Allar rastat. Añára nize lot faiyí. Jihadot córik ói no fare de kiyá? Ítarar decót mazé, ba ítarar mulukot, ba ítarar zagar mazé jihad foroz no óiyo, jihad salu no, tamanna gorér lot no far. Mor báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé jihad yían ze torika loi óuk, añára foijjonto foóñiccí, añára agorgún no hoiyúm. Añára ehón Kuran ar hádis loi ere mille dóile jihadolla toiyari, yían lon musolmanor uore beggúnolla bóli wajib. Añára beggún yíanor mazé hissá loiyúm. Allah subhanahu wa taala aññí edde onora bekkúnore Allar hókumore manonor sáñte sáñte sóhi torika loi, sóhi zaga loi, mouka loi, jihadore goríbolla, jihadore eras no goríbolla ba kintu jihadottú firi no aibólla. Jihador inkar goré yá Allar Rosul hádisot hoódde, íba uggúa beci hálak ói giyé de manúic duniyai ar ahérator mazé, hádisor mazé aiccé, Sóhi Buhári Córif mazé. Inkar goróiya mani jihad no goróiya ar. Buijjó né mor báiyain ókkol? E hotálla añára onora jihad ziyán asé yíanor mazé uothol táikkum. Ar hámaka fúañti oçáttun foroz, foroz bad diyóre sunnot loi duwa di gore bura buri hoó de endilla no goijjum. Ze moukat mazé óiye zendilla añárattú óiye añára toiyari loiyum, mouka faile añára zeddúr fari héddur goríyum, taakot zeddúr asé héddur loi goijjum deri. Yían añára ótode sóhi faisala alem ulamar loi kontek gorí ore goijjum ótode. Yíanor mazé kessú bá ende yían hoibo, kessú bá ende yían hoibo, yían onorattún nize nize hoó foribó, yían lamba bidiyo ói zagói, étolla onorare eddur faisala ere diya no za. Yían onorare Kuranor faisala gán bedi faijjí de. E hotálla mor báiyain ókkol, bidiyo lamba ói giyé goi. Beca beci cúkuriya, eddur foijjonto saiyó de yíanolla. Beci beci share gorí do. Ar Islamic Express Forumottu noiya aiccó dóile ar age subscribe no goró dóile goijjó dóile tuáñre te hidire sai cúkuriya, no goró dóile subscribe gorí dikko niya, subscribe gorí raikko. Muúmikká incállah biiznillah endilla kimoti bidiyo loi.